Me läheme nüüd metsa hot dogi tegema. Eelmine kord, kui me seda pulga otsas lõkke saia küpsetasime, siis tekis sükkane väike idee. Et jäi saia ja pulga külge kinne. Aha. Ja nüüd paneme saiala võid. Ei, me teeme lihtsalt niukse nalja nüüd, et need pulgad, mille otsas me seda saia küpsetame, võtame natukene jämedamat kui hot dogi vorstid, siis tõmmame selle pulga sealt saia seest välja ja paneme vorsti asemele ketsupi ja majoneesiga. On nii, Rauno, jah? Jaa. Vaat niimoodi proovime teha hot dogi täna. Hea küll. Et siis teeme augu ja siis paneme pulga august läbi. Esimene suurem külm siis täna ja kõik on ärmas. Võtan siit sügavalt pehkind puitu, et pärast sõõgu see tuhk käima kohuda. Sügavalt peab kookima, et leiaks kuiva. Siit vist tundub olevat kuiva. Nägi siis samal ajal ka, et miks see pulk nüüd täna erilisem on, millega sa tegid. See on nimetatakse inglise keeles host spindle, et siin üleval see on üks kõik, mis puu siin on ja see võib niiska olla. Aga see alla tegime augu ja siis panime kuiva hundi nuia, et siis sellega on nagu väga lihtne teha vibuga. Et tundi nuiaga saab hea handrilli teha, aga vibuga on teha väga lihtne. Lihtsalt peab seda survet vaatama, et liiga kõvasti peale ei suru, sest muidu see lihtsalt läheb katki. Okei. Emme. Jaa. Timmu pissis onni peale, aga ma ei tullu. Timmu pissis siin onni peale või? Joo. Timmu. Ei ole naljakas! Okei, aitab, Rauno, ei naera rohkem. Aitab. Siin on nüüd suur hunnik pehkind puitu. Pole täna ikkagist kuiva materjali eriti, mille sees käima puhuda, siis see pehkind puit aitab meil kaasa. Paneme lihtsalt selle peene kuuse oksaga ja suhteliselt tihedalt on vaja seda ikkagist peale, sest muidu ta ei kuumuta seda ülesse ja ei lähe põlema. Jah, käega peab aitama kaasa, hoidma vastas. No nii. Leek karjuga. Ära puu rohkem. Küll, olemas. Kui on juba leek, siis sa ei pea rohkem puhuma.
nüüd kasutame niisuguseid kasetoikaid, mille ümber siis see tainas läheb pärast. Aga kuna need on siin kõik jääs, siis ma natuke soojendan need üles ja siin ennem. Siis saad ära ja... Ja siis sulatame võiga kokku need toikad, et tainas külge ei hakkaks. Ja siis tuleb esimene test, kuidas siis saab niimoodi hot dogi saia küpsetada. Esimest korda proovime, vaatame, mis tuleb välja. Nii, nüüd me märime seda võitsa peale. Tainas see kinne jääks, et kui tainas on küpsam ilusti ära võtta ja siis vorsti sisse panna ja hot dogi teha. Siin tainas meid siis seda. See pulk on nüüd libest, me tegime selle võiga kokku, sest see keeratest ja see ümber ei saa, nagu meil me kord keerasime. Näe, tee siit. Seda siin panema pidagi. Kui vorst läbi. Jaa, ma teengi. Ära! Noh, umbes nii see peaks jääma. Sätin siin natuke paremini veel. Nüüd on siis sai valmis. Teine sai läks meil natuke nässu, aga ühega saame ära proovida. No, rist hoiab. Nii, tubli. Pääme siia majoneesi. Ei, ma seda ei taha. Tahad ikka? Ei, ma seda ei taha. Saad ainult kütsupit või? Jah. Tere liiguta. Nii. Ja nüüd. Oleme hot dogi viineri. Oi kõvasti, kahe käega. Nii, oi. Väike hauk on sisse tulnud. Poisid on nüüd väsinud, Risto hakkas hoopis jonnima, nüüd ta ei tahagi oma hot dogi süüa. Seal pärast, et auk tuli sisse ja ta ei taha vorsti. Jah. Palun hullu, istume lõkke ära seal. Lihtsalt. Nõmes lõppi. Kas on hea, Risto? Täitsa hea. Risto sööb nüüd jah, ilma vorstit hot dogi, ta siin jönnis meil vahepeal, ei tahtnud vorsti. Ja sina küpsetad lihtsalt vorsti, jah? See ei ole pärast, et mul lagunes ära see. Aa, sinu hot dog läks katki, jah? Lagunes. Mis sa selle hot dogiga tegid, siis sõid ära või? Ei. Hot dogi sai aga. Loom sõi ära või? Jaa, loom sõi ära. Timmu sööb meil alati kõik ära, mis kellegi järgi jääb. Ainu, Timmu on tubli loom. Isagi kõrbenud asja sul. Timmu ei pirtsuta kunagi toiduga. See keik, mida antaks. Aga no jah, ega siin täna ei näe enam rohkem midagi filmida. Risto sööb oma saia siis ära ja siis paneme kodu minema selleks korraks. Ja siin on oma vorsti. Mul on veel üks. Hea küll.